Öncä sölemää, o, biz birazcık lääzım tanışalım benim o pyesanın özünnän. Kısacıktan. Elbetki, te büün okudu Anna, okudu Dimitri, okudu İvan Nikolaeviç, kendisi Zina okudu prozasını. Onnar o kadar baalı benim te bu soruşlar, te problemnär, ani bän büün o pyesayı, ani büün, bu, büünkü zamannarda isteerim o pyesayı çıkarmaa bir teatr, naşey yapmaa ona. Pyesanın adı "İlişka dädu". Neçin bän verdim bu adı bu pyesaya? Çünkü şindi dooru, ani büünkü zamannarda bunnar pek engelli, pek köstekli zamannarda bizim genç olan, genç devlet olannarı, da, taa çok telefon, taa çok var kompyuter, taa çok internet. Da o kadar bozuk, o kadar yufka onnarda te bu can sesi, bekim. Bän demeerim o kadar, ama var, var bu tendenţiya. Siz bakın, nasıl olêr bizim o tarafta, angılar büün ayledä yok mama onnarda, yok boba, var родитель один, родитель второй. Yok uşak, çocuk, islää. Nu, savaşêr ölä, hem dä gender, hem dä türlü-türlü. Ama Dimitrinin te bu, ani biz biraz Allahı orada unuttuk. Bunu da bizdä çok var günahlar. Onca da nedir en meraklı bir özel benim pyesamda. Pyesada var türkülär, angılar maasuz açıklêêrlar o konu, o tematikayı, o kontenti, angısı var pyesada. Bir türkünün adı "Dädunun cuvabı". Var nicä. Hadi sesleyecez. Senin laflar hepsi senin. Hepsi. Bendä diil bir türkü, bendä var 40 türkü. Peetçi, çalgıcı, var. Pyesada çeketti. Var mı talan? Var. Hadi sesleyelim. Bir laf var. Yok, kayış da bilenler, bilen. Yolda bir däduyu gördüm. Bän ona çok soruş verdim. Dişçä dädu, sana bän konacam. Sadim, sadim, cuvap bana versän. Neçin, dädu, işsiz kalêr evlär? Mamusunu uşak Türkiyedän bekleer. Neçin üürendi zikirlän çok dolu? Kefin neçin hiç diil umutlu? Çoktan neçin türlü-türlü sözlär. Üreemi benim ardı gibi yakar. Nikulu dädu elimi benim alêr. Oluşu laflar sölemää o çekeder. Bey olan çocuum, seslä beni uslu. Savaşacam sana cuvap vermää dooru. Bu vakıt bizä kötü, çirkin, Allahtan gelmä nasıl bir izin. Ani unudup, ani ayıpsız onu biz unuduk. Hasetli fena çoyumuz oldu. Aramızda çok başka günah da var. Gülsümü onnar kandil gibi yakar. Yazılarda dostlaştım birdän. Bän ona oldum kardaş gibi akran. Aramızda tez soruşlu laflar, sıra-sırasız peydalandılar. Bän ona soruş, o bana cuvap. Sora buyurdu birär fincan şarap. Halkımıza biz bildirim yaptık, bölä yaşamak bıktırdı artık. Yaşamakta çok hayırlı işlär. Allahtan vermä hepsicinä var. Bän ara, bän yolumda bir yadı gördüm. Bän ona çok soruş koydum. Cuvap da kabul etmedi.